Conastá agus fáilteach the Leabhar-mheas rud nua a bheith bunig féin ONP ó Murchu agus an planetá gom le seo ná couple fián a chahaníirde ar YouTubes faoi na leabhar a bhíon á léamh gom uaireanta scríim léir-mheas na fuhu do lehéadí nós ach uaireanta eile ní bhíon táim gom a fós hain bhhailm couple tuair an bhreacha fuhu agus tá sé bháil ar níos fusa agus níos tapú le lehéid sé dhéanana ná a bheith clóscríomh lom agus a cuioineh agus a smíanamh fáhád. Mar sin an chéad leabhar a bheith going ar Leabhar-mheas ná leabhar seo Faye le Meadhbh Eadhra agus siú é an tríú leabhar ag Meadhbh. Bhíodh sí scríomh do lá agus do lá nua trád an saoil agus tá cóinear hí sa spidéal a gona na Gaillimhe. Agus an leabhar seo Faye an príomh charachtar atá ná cailíonóg do ranam Faye mar a heolófa agus tá sí ghabhlíonn díis agus an leabhar seo bhuaigh sé an chéadúis I go mórtas litrithe an oireachtais in 2016 ní deir sé céad atá ach stocha gur dúis do óglitríocht nó déaglitríocht. Is leabharín beag measartha garda atá beidir nach bhfuilach 7 leathanachán ó rud mar sin ach is leabhar simúil agus tainmhach é agus cinná maithíonn tú cóbháil leis an gaireachtar agus trúide so tá sí ina cónaí faoi chóirim an stáit agus tháirla rud éigin nach bhfuil is gon godíireach cattá an de nó dá muintear agus tá sí cinál dul lech leis na cuioine sin ach gnáim céanna tá sí faoi chóirim an stáit agus is peladóir an bhaithí so agus is das cinál an fellach éilech a bheán mar anna vinnic aber de me fan léamh uairsceilt a Berlin ní bheith mór an tráchta ar na sport ghaalacha. Agus casan sí leis an bucha seo líam agus tá simachí an agus cinál leanan tú ar agus í dulling ec leis na fáibanna a leanaí ón achtar nó péir a hála dá muinter agus tá seanna bhasta lí is go gcuiníonn sé cuidann scéal siar agus tá spéisi go leanan leis na fáil amach cad a hálíonn agus cean na buin is mótá go beidir ná tá sé an siimplí so sílim go mainach daoine ága tainna bhas nó go bhhéidir ís héiscint bunrad stocha ach níos mána sin ní phléann sé le eolalas gur páistí iad phléann sé le eolalas gur daoine iad higann saoil agus aber tá achtar an ina bhfuil ina déan féig óil agus go bhád ar an rovinnic in éaglitríocht na gaige pléitir le lehéid siúd in malach páistúil seafád a chuir fad eolalas nach dtígan daoine cén fá go déan daoine gáil well tá sé tainmhach agus beidir bhfuil droch implachtaí aige ach go bhád rovinnic ní aithnítar an gnééis sin agus is riachar de dhéagóir a bit ghlacha le scéal a chahan leat ar nás gur páiste tú agus siadm nachnéan an leabhar seo agus sin bu mór tá córá incréite rud a hahan lom agus hasú mé léamh agus sin bu mór a choríis leile is léirín beag éidirmatá 7 lehanach ní héan rud is trim a riamh ach bharrtaigh mé gombeadh sé spéisiúil dúireach Leabhar-mheas a dhéanamh air. So sin é weimse Faye agus le Meadhbh Eadhra agus bhfuir rá gur leabhar cór a chuir seo amach is imprinta do chuid na hiiri sin agus tá eolalas ar fáil ar cór.ie/leabhar agus /an saoil ó go chuirmach é chumar san idir choléis sin beidir gur sin cuid de cór. Agus bhfuling é léamh go háirda do chuoine beidir níos óige ach tá sé tanmach lór agus bhaid mis tanmhas. So sin é Leabhar-mheas weimse ONP feicim sé bhríis tá go